Comu nascìu a pasta chê sardi, comu nascìu, ca si cunta ca ê tempi dî Saracini, quannu chisti si facevanu guerra chê Bizantini, na pocu di suldati saracini furunu mannati a circari cosi di manciari pi sfamari la truppa. Chisti chi ficinu? Jeru a ammazzari e si misiru a rubbari chiddu ca truvavanu: sardi, zaffarana, pinola e antichi cosi. Nta stu mentri truvaru puru finuccheddi di timpa ca facevanu un ciauru, ma un ciauru di mòriri. E siccomu nun avevanu autru, chi ficiru? Ammiscaru tutti sti cosi ansemi a na pocu di pasta cotta e ammintaru la pasta chê sardi, ca ora è un piattu importantissimu a Palermu, ma canusciutu puru 'n tutta la Sicilia. Ntâ Sicilia? Nta tuttu lu munnu!